Aferin gelinime. Sonunda oldu mu? İstediğin gibi at koşturursun obada. Selcan Hatun. Kocan olmasaydı hepiniz ırmağa karışan çamur gibi dağılırdınız. Dua edin ki Gündoğdu gibi bir beyiniz var. Onun gibi yiğit, onun gibi onurlu bir erkeğin senin gibi bir kadına bir gün bile katlanması mucize. Cihan'ın gördüğü en iyi savaşçılar orada. Onların hepsini ordumda istiyorum Hamza. Vakti gelince hepsi senin için savaşacaklar. Merak etme. Hamza artık bizimledir. Sırrın ifşa olmaz. Öyle değil mi Hamza? Size güzel haberlerim var. Ertuğrul, birlik bozulmasın diye obayı terk edecekmiş. Ertuğrul asla obasını bırakıp gitmez. Sürüsünden ayrılan yaralı kurdun sonu ne olur dersiniz?